Maiteimímante maymávape, mba'eichajoaitépa hi'ã oime peime porã joaite, Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyha guive, Secretaría de Políticas Lingüísticas guive péina roñemboja jey pene rendápe, kóva ko tembiapo hérava ñañomongetami rupive, viernes-kue roguenohẽva jepi tembipuru pyahu rupive ha péina pehechaháichama ko árape ñanemoirũ peteĩ tapicha katupyry hapykuere pukúmava ñane ñe'ẽ tee mokõive ohyvykóivo, omba'apóvo oúvo hese haiharaháicha, ñe'ẽpaparaháicha ha heta ambue hembiapo rupive. Upéva rehe ore aguyjeme'ẽvo ndéve, tove tereg̃uahẽ porãite ore rendápe Susy Delgado ha péina remopa'ũ rehe kóva ko árape ñañomongeta hag̃ua aguyje ndéve SPL rérape. Ikatúpa Susy nde micrófono rehabilita ha rohendu hag̃ua. Pepe, pepe rohendúma Susy. Che Aguyje ndéve maitei ha rory tereg̃uahẽ porãite. peẽ, mba'éichapa peime, che maitei rory, che katu aguyjeme'ẽ peẽme che renoimi haguére ñañomongetami hag̃ua. Aguyjevete Susy akóinte ñahendúva chupe ha'e ñandeichaiténte oñe'ẽva, ha katu ha'e ella es una destacada poeta, traductora, con una amplia trayectoria ya en el ámbito de la poesía, principalmente de la literatura, de la investigación, heta mba'éma rejapo rejúvo, merecidamente te han otorgado el Premio Nacional de Literatura en el 2017, ejerciste el periodismo también por muchos años, también sos asesora de lenguas de la Secretaría Nacional de Cultura, hetaiterei mba'e ikatu ja'e ajépa nde rapykuere rehe ñañomongetáramo Susy, ha katu péina ko árape roñomongetase nendive pene rembiapo pyahuvéva reguenohẽva'ekue kuehénte voi katu iñasãi haku asy gueteri péva ko mba'e guasuete péina rembosako'iva'ekue rejúvo jeýma ra'e ha péina reguenohẽva una antología, una antología poética bilingüe guaraní gallego Rosalía ñe'ẽ poravopyre Escolma Poética de Rosalía. ¿Cómo ha sido esta nueva experiencia tuya, Susy, ya en tu amplia labor como traductora de grandes poetas universales, inclusive? Ha péa niko ymáma heñói, este, heñói raka'e oúvo, este, mbeguekatúpe ha, este, okakuaa, okakuaa oho mbeguekatu che py'ápe, che, este, che remimo'ãpe, che pyti'ápe ja'e chupe. Ha upéi añepyrũ peteĩ díape ha'e taipyhy porãmandina ko kuñakarai ahayhuetéva ha taikémandi chupe tañeha'ã la ambohasa la guaraníme ha'eha. Upéicha añepyrũ kuri ha heta amba'apo hese ndaha'éiko este, vyrésa la iñe'ẽ ko kuñakaraíngo ñe'ẽpapára guasu Galicia pegua, este, la gran matriarca he'i chupe hikuái, ha'éngo omoñepyrũ va'ekue la jehai gallego-pe. Este, esta señora ningo fue del siglo XIX, verdad? Ndahekovepukúi va'ekue ha katu oheja la hembiapokue iporãiterei, ombohape, ombohape porã la jehai gallego-pe. Upéva rupi la oñemomba'eterei ha'e la hembiapo ha ojeguerohoryeterei la oheja va'ekue ñandéve. Ha este, nachemandu'avémaiko che araka'etépa la ahecha'ypy raka'e la hembiapo, katu umi gallego ndive ningo ñande jareko voi peteĩ hermandad ja'e chupe, este, ha'ekuéra ningo omba'apo hatã avei pe iñe'ẽnguéra rehe. Ha ha'ekuéra omañáva mba'épa avei ñande jajapo ñane ñe'ẽ guaraníre especialmente. Ha, este, ñañeha'ãramo va'ekue, heta ñamba'apóramo va'ekue jahupyty hag̃ua ku ley de lengua, ha'ekuéra ñanepytyvõ va'ekue. Galicia ha heta aveíngo oĩ este, ambue ñanepytyvõ va'ekue, péro Galicia rehe ikatu ja'e ha'ekuéra katuete oñemoĩ arã primera fila-pe ñande ykére. Ha umícha ningo chérõ g̃uarã este, okakuaa va'ekue oho che py'ápe pe este, mborayhu, mborayhu la Galicia, Galicia ñe'ẽ rehe ha ko kuñakarai rembiapokue rehe ha mbeguekatúpe este, heñói ha okakuaa ohóvo. Upéi este, ojapo mokõi ary rupi aikéma hague chupe hypy'ũhápe ha este, amba'apo heta porã hese ha mba'éichatamo ra'e osẽ osẽ porã ko che rembiapo digno de esta gran señora, ojalá que haya salido una cosa digna de esta grandísima poeta. Ha mba'eichaite piko nde reiporavo umi hembiapokue Susi térãpa ojoparapa umi ñe'ẽ yvoty ejajuhukuaátava ko ne arandukápe térãpa reiporavo umi ndéve og̃uahẽvétavaicha térã umi hasyvévaicha ndéve kuri ha upéva rehe rejapyhy, mba'éichapa reiporavo umi ñe'ẽ yvotykuéra rembohasa hag̃ua guaraníme ra'e? Ha aipyvupaite raẽ la hembiapokue ha este upéi atopa que este oje'éva voi la hembiapo iporãve aja pe ojeheróva follas novas, hojas nuevas ja'e chupe, togue pyahu ja'e chupe. Upéa, upéa ojeguerekóva voi la este hembiapokuéra apytépe la ipypuku ha iporãvévaicha opa umi karai arandúpe g̃uarã. Ha che ajuhu avei upéicha, che ajuhu avei upéicha, che gustaiterei upe follas novas ha upémaramo ha'e che aikéta kóvape, ha'e aikéta este ajagarra heta porã la follas novas-igua ha este upéi amoĩmimi ijykeregua avei katu follas novas memete raíz la este aipyhýva ha ambohasa la guaraníme. Este che gustaiterei chérõ g̃uarã ko kuñakarai este ndaha'éi ñande época pegua ha katu ñañandukuaa este ñande ñane tiempo peguáicharamo porque ha'e oñe'ẽkuaaiterei la umi mboriahu rehe, upéramo ningo la Galicia este la pueblo gallego oreko la sectores marginados ha'e ohecháva principalmente ha'e oguerekóva ipy'ápe ha umía rehe la ha'e oñe'ẽve ohóvo ha ha'etévaicha ku omombe'úva hína ñandéve ñande jaikuaáva este peteĩ peteĩ realidad peteĩ este temiandu avei ñanemba'éva este ko'ag̃aguáva. Ha este umía ningo la este ñe'ẽpapára ivaléva añete ndohasái voi la el tiempo ja'e chupe ndohasái voi opyta siempre he'i ñandéve ñanemo ñanemopirĩva'erã, ohesapeva'erã ñandéve heta mba'e, upéicha ningo umi ñe'ẽpapára ivaléva. Upeichaite ningo Susi ha che ahechaháicha che nde ko'ág̃a reg̃uahẽ mombyry'imie jeýpe rejapómava reju umíva apytégui jahechátaramo nda'aréi reguenohẽ pe Olga Orozco haihára katupyryete avei rembiapokue rembohasáva guaraníme, upéva ningo castellano ñe'ẽgui rembohasa guaraníme ha katu ko'ág̃a pe ahecháramo jo'áva che nde peteĩ ñe'ẽ ambue ajépa ndaikuaái che ndépa reipurukuaa gallego reñe'ẽ syryrýpa pype. térã mba'éichapa rejapóra'e pe gallego-gui rembohasávo directamente guaraníme térãpa oĩ neipytyvõva péva rejapo hag̃ua Susi rembohasa hag̃ua castellano-pa upéi guaraníme térãpa mba'eichaite rembosako'i kóva ra'e. Ha aipyvu heta mba'e kuri ha este aipyvu avei traducción ojejapo va'ekue castellano-pe. Oĩ peteĩ María Asensio upéva la oje ojeguerohoryvéva pe María Asensio ojapo va'ekue castellano-pe. Upéi oĩ Ernesto Sábato, karai Ernesto Sábato, este ñane vecino, ha'e ojapo va'ekue avei ambue ha aipyhy este la traducción castellano pegua mbohapy, mbohapy irundy rupi ha ijapytepekuéra aipyhy avei la gallego pegua jahecháva mba'eteko og̃uahẽ chéve ha ndahasýi, ndahasyguasúiko la ñantende hag̃ua la este gallego ha'ete ai ku portugués ojoguaiterei la portugués-pe ha ñandéko ñantendeparai pe portugués. Ha este amoĩ ojovái ahávo pe gallego pegua, la castellano pegua, ha upéicha, upéicha hesakã ohóvo chéve ha upéicha amba'apo ahávo ha iñimportanteiterei chéve la amaña, amaña porã avei la pe gallego pegua rehe, porque upépe upéva ningo la original, upéva niko la este iñe'ẽ ypy añete, ha upépe oĩ la imúsica, upépe oĩ la imúsica este ite, ha upéva upévako chéve chéverõ g̃uarã la ñañeha'ãrã la jahupyty la ñe'ẽasápe, upéva la hasyvéva, upéva heta ñanemomba'apo, ha katu ñañeha'ãrã, ñañeha'ãrã siquiera ñañemo'ag̃ui chugui. Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyha Secretaría de Políticas Lingüísticas guive ohecharamoitereígui ko ne rembiapo pyahu jey Susi oguenohẽkuri pe kuatia he'ihápe de interés lingüístico ha kóva ko antología bilingüe guarani gallego, Rosalía ñe'ẽ poravopyre Escolma Poética de Rosalía ne rembiapo. Upéichante avei ojapókuri Secretaría Nacional de Cultura oguenohẽ de interés cultural ramo ha omombe'use avei mayma ñande resa ha ñane rendúvape ambueve institución oipytyvõva'ekue kóva ko ne rembiapo. Esta edición del libro de Susy Delgado cuenta con el apoyo del Centro Cultural de España Juan de Salazar y está a cargo de la editorial Arandurá. La publicación cuenta también con los auspicios de la Universidad de Vigo y la Fundación Rosalía de Castro en Galicia. La obra ha sido declarada de interés cultural por la Secretaría de Cultura y de interés lingüístico por la SPL, como ya había mencionado, y cuenta con el apoyo de la Academia de la Lengua Guaraní, ko'ã tetã remimoĩmby ha ndaha'éiva tetã rypypegua avei mba'éichapa ñaipytyvõkuri avei ñande aguyje chupekuéra kóva ko tembiapo guive. Y aquí estoy viendo que recibiste también los auspicios de la Universidad de Vigo y la Fundación Rosalía de Castro en Galicia. ¿De qué manera estuvieron acompañando tu trabajo desde Galicia? ¿Cómo han tomado también ya el resultado de tu libro, que fue lanzado justamente ayer, Susi? ¿Cómo recibieron allá este trabajo tuyo? A la pinta, y mejor ninguno podía ser porque organizaron ellos un acto maravilloso desde la Universidad de Vigo en el día de ayer, donde realmente honraron en una forma que yo no hubiera soñado todo mi trabajo, oñe'ẽ porãiterei ningo hikuái la che rembiapo rehe, la señora Yolanda Galanes, que es la principal persona del área de traducciones justamente de la Universidad de Vigo, y el señor Anxo Angueira, que es el de la Fundación Rosalía de Castro. Hicieron unos análisis, unas participaciones extraordinarias. El señor Angueira hasta me asombró vivamente porque había revisado un poco mi trabajo poético imandu'a che ñe'ẽpoty rehema katu ha che naha'arõi naimo'ãi upeichaite peve omañataha hikuái la che rembiapo rehe. Tuichaiterei ningo chembovy'a ha omomorã hikuái ko che rembiapo. Este, realmente fue un regalo maravilloso que me hicieron desde la Universidad de Vigo. Para ellos, para la gente de Galicia, desde luego, que su gran mamaguazú de la lengua y de la poesía gallega sea traducida a un nuevo idioma, para ellos es muy importante, muy, muy importante. Ha'ekuéra omomba'eterei umi mba'e umíva. Este, en fin, fue muy bien recibida la noticia por escritores gallegos, poetas gallegos, académicos, en fin, está teniendo una repercusión, una receptividad, este, que realmente me honra demasiado. Sí, me honra demasiado. Este, y también de Latinoamérica, de los países vecinos también, especialmente tal vez del área guaranítica, este, oñemomba'e, oñemomba'e ohóvo ko'ã che rembiapo, este, ko'ã ñe'ẽpapára che añeha'ãva amoĩ ahávo guaraníme, oñemomba'eterei, ha upéva chembovy'a, chembopy'arenyhẽ. Upéichane katuete ha ore mba'éichapa ore aguara nde reheve, Susi, estoy seguro que se habrá recibido como toda una novedad esto y me imagino que pienso, ¿verdad? Habrá sido la primera lengua de origen nativo, ¿verdad? En la que se traduce. No, no estoy seguro, pero pienso, ¿verdad? Como en este caso, al traducirse a esta escritora en la lengua propia de América, toda la importancia también para la vida de la lengua guaraní en este caso. Ahechauka hína ápe ñande recha ha ñane renduvakuérape la tapa del libro, en este caso, los que nos siguen pueden en este momento ver la tapa de tu nueva obra, Susi, ha pe ahecháramo guare che péva ha'e péva piko ojehai vai térã iko mba'e ha'e pe galego, ahecha che amoite iguýpe galego guarani, ha che ndaikuaaiete voi la gallego ñe'ẽ ha upéva rehe che kuri pe ajapi vai va'ekue ha galego ja'e había sido ra'e la gallego Iñe'ẽnguérape, ñe'ẽnguérape iñe'ẽnguérape ja'e galego. Había sido, ha che resape'a kuri Susi. Péva pe aranduka ápe ñande ikatu jajogua, jajuhu Susi ápe ñane retãme, mamópa ikatu Sí, jajuhu. sí, ikatúta, ikatúta ja oñepyrũtama oñemyasãi hína pérupi Editorial Arandurã ningo ojapo ko che libro pyahu, este, iporãitéva chéve g̃uarã. Ha este, rojapóta avei hína ambue jehechauka ág̃a junio pahápe rojapóta hína Centro Juan de Salazar-pe. Centro Juan de Salazar ningo la este, patrocinador ko proyecto kóva. Este, upépe rojapose roína la peteĩ jehechauka jey ñandéve g̃uarã, presencial tama hína upéva. Ha péva ha'ete chéve jaikuaátava voi ha katu aporanduse ndéve pe he'ívo guarani gallego, ko arandukápe jajuhupaitéta opaite mba'e ñe'ẽyvoty osẽva gallego ñe'ẽme oñembohasapaite guaraníme térãpa mba'éicha oñemohenda pe arandukápe, Susi. Ha hovái, hovái oho hína, este, cada, este, cada gallego pegua hovái oho hína la ñembohasapyre guaraníme. Amombe'use mayma ñande resa ha ñane rendúvape ág̃a ñamboty mboyve ko ñande jojuhu ñahendutaha peteĩ ñe'ẽyvoty omoñe'ẽta ñandéve Susi ha oiporavova'ekue, jahecháta avei mba'éichapa ojehai upéva gallego ñe'ẽme ha ohendukáta ñandéve hína ñane guarani ñe'ẽme ajépa. Quiero abordar contigo esto como algo de suma trascendencia para la vida de la lengua guaraní, este nuevo trabajo tuyo, Susi. De esta forma el idioma emprende, desde mi punto de vista, un vuelo mucho más importante, donde rompe fronteras culturales inclusive, y muestra que esta lengua de origen nativo tiene todos los recursos lingüísticos para estar a la altura de un contenido poético de una poeta destacada internacionalmente. Es mucho lo que se tiene por valorar como aporte a favor de la lengua guaraní desde mi punto de vista, Susi. Totalmente, coincido plenamente contigo. Yo creo que nuestra lengua guaraní es una lengua riquísima. Desde luego hay grandes estudiosos de esta lengua nuestra que dicen, por ejemplo, que ella es perfectamente apta para la filosofía, por ejemplo, o para la ciencia, que son lenguajes muy específicos, muy exigentes. Ajépa, y bueno, y la poesía es un lenguaje muy exigente, muy, muy exigente, que tiene que lograr una estética. Entonces es nuestro gran desafío de los que intentamos hacer un nuevo acento poético de estas grandes voces del mundo, ¿verdad? Yo creo que hay que aplaudir que en este momento la traducción literaria está tomando impulso en nuestro país. Hetáma oĩ hína ñane irũnguéra oikéva pe tembiapo pévape ha upéva iporã, ¿verdad? Hay gente que está empezando a estudiar con seriedad este tema, porque no basta solamente con lanzarse a las aguas procelosas de una traducción. Che upéicha añepyrũ va'ekue tova'atãgui, tova'atãgui y por el pensamiento de que nuestra lengua guaraní necesitaba de ese puente de la traducción. Sigo pensando lo mismo, pero de a poco me fui dando cuenta que este era un tema muy serio. Ha upémaramo añepyrũ aheka umi karai arandu he'íva, aheka aranduka de los grandes teóricos, de los grandes maestros de la traducción, y le concedo mucho tiempo al trabajo a una traducción determinada. Cada vez más me doy cuenta que una buena traducción no se puede hacer rápido, de ninguna manera. Ha ndopái voi araka'eve ave. Porque che ikatu ko'ág̃a aipyhy jey pe Olga Orozco rehe amba'apo'akue ha ha'e jey, ah, pero ko'ág̃a iporãvéta kuri péicha. Péicha voíntengo. Ha pe ñe'ẽ yvoty apo niko péicha avei. Upeichaiténte avei. Y este es un ñe'ẽ poty apo nomás también. La traducción poética es un ñe'ẽ poty apo también, ¿verdad? Tiene que ser la creación de un poema nuevo, digno, digno del poema original o de la obra poética original. Oñeha'ãmbaite'arã oñemo'ag̃ui chugui, oñemo'ag̃ui chugui. Upeichaite, Susi, aguyje heta oĩ ñanderecháva, Susi, ha ñanerendúva, avei ñanemoirũva ko'ã tembipuru pyahu rupive, oĩ ohaíva ñandéve, oĩ ohaíva ñandéve ápe karai Luchi, ñane angirũ, Lucino Rodríguez, ñanemomaitei, maitei rory, che irũnguéra he'i ñandéve ohai ñandéve ko'ápe, kuñakarai Ladislaa Alcaraz de Silvero, ministra de la Secretaría de Políticas Lingüísticas, ñanderecha avei, ha péina ohai ñandéve romomaitei rory Susi, aguyjevete ko tembiapo guasuete remohu'ãva rehe, omombaretéva ñane ñe'ẽ guarani, he'i kuñakarai ministra. Nelson Encina, maitei rory, primera vez la veo a Susi Delgado, excelente, felicitación a usted también por compañero Arnaldo aguyje, aguyjevete oremoirũ rehe. Bernie Cuellar, maitei rory opavavépe ANEAES guive rohendu ha rohecha. Aguyje peẽme, pehai rehe oréve, oremoirũ rehe, mamo peimeha guive, jajohecha ha ñañohendúvo, ñamomba'eguasúvo, kóva ko Susi rembiapo péina omohu'ã jeýmava. Emombe'umína oréve, Susi, ikatúramo mba'etépa, mba'emba'épa umi nemoñepysanga nungaseva'ekue kóva ko tembiapo regueroguatáramo guare umi ijetu'unungáva ndéve ha mba'etépa umi nembovy'aveva'ekue remba'apóramo guare hese. Bueno, añeha'ãta. Pero upe mboyve aguyjevete kuñakarai ministra-pe ha opavave umi ñanderecha ha ñanerendúva hínape. Aguyje, aguyje, avy'aiterei este, pe, peimemi haguére mombyry guive chendive. Ko kuñakarai Rosalía de Castro ningo ivaleterei la combinación de metros-pe, este, ivaleterei va'ekue upévape. Ojapokuaave cuarteta este, normal-pe ojekuaavéva ja'e chupe, por ejemplo, octosílabo, memete, con rima y métrica precisa, ha katu oike umi este, icomplicadovévape, umi combinación de metros icomplicadovévape, ha umía, umía rehe la heta amba'apo va'ekue, porque añeha'ãrã ningo ojoguami chupe, ojoguami pe hembiapópe. Este, omoĩ peteĩ endecasílabo, por ejemplo, ha upéi ombojeroky sapy'a peteĩ octosílabo ndive, ha upéicha oho, upéicha oho, este, ombojopara ohóvo la imetro, ha este, opuraheikuaaiterei ipahápe la ombojopyruhápe umi metro umía opaichagua, umía, umía la chemomba'apove va'ekue. Ha katu ñandegustáramo ningo mba'éicha ku oje'éva sarna con gusto no pica mba'e mboje'éva ajépa. Ha este ha mba'épa la ahayhuve va'ekue amba'apo hese, heta mba'e, heta mba'e umi he'íva, umi he'íva ñandéve, ha'e ningo oĩngo la estudiosokuéra este he'íva la iñe'ẽyvoty rehe es la poesía del saudade, he'i, de la soledad, la poesía de la soledad, este ohechukakuaaiterei ñandéve la pe atmósfera gallega, la pobreza del, del campo, del, del, de las poblaciones marginadas y la, la tremenda soledad, la saudade. Umía la che og̃uahẽvéne raka'e la che py'ápe ha este, añeha'ãmbaite avei la aipyhy la guaraníme. Añete, roguerohoryete Susi. Ha ikatúnepa ko'ág̃a rehendukami oréve pe ñe'ẽpoty nde reiporavóva'ekue kóva ko arandukágui rembohasava'ekue guaraníme? Ikatu, ikatu. Eguerekópa nde nde pópe upe rupi Areko. Susi, che ahechaukáta ápe Sí. gallego ñe'ẽme oĩva ha ñahendúta Sí. ndete voi remoñe'ẽvo oréve Sí, kóa ningo guaraníme, ñane peteĩ, ñe'ẽme. kóa ningo peteĩ pehẽnguemi pe este capítulo Vaguedas pegua, kundaha, kundahapyguigua. Ha péicha he'i, peẽ pehecháta pemañaséramo pehóvo la mba'éichapa oĩ la gallego-pe ha che este amoñe'ẽmíta la guaranimegua. Mytuẽ jaipotáva che moõ rojuhúta, ndarekomo'ãiko araka'eve. Ãguapy, pytu'u, moõpa rojuhúne, mba'e chejukáva hasy asýva chévepe. Py'aguapy japu che mba'erã ndaipóri. Mbykymi ha katu pehendumi hag̃ua la Ajépa. che rembiapokue. Iporãite ha mba'éichapa che guarani ñe'ẽharaháicha og̃uahẽmbaite ha og̃uahẽ pypuku chéve pe oñanduka pe he'iséva ajépa tuichave mba'éva chéve g̃uarã ha og̃uahẽmbaite. Aguerohoryetépa Susi añetehápe chembovy'aite ahechakuaa rehe che kóva ko ñane ñe'ẽme ikatuha avei ñamombe'upaite ko'ã mba'e arandu rypy'ũ ajépa ikatuha avei ambue ñe'ẽme heñoiva'ekue mombyryete ñane guarani ñe'ẽ yvýgui ha katu mba'éichapa pe ñe'ẽ ndojehapejokói voi ajépa ikatu ñambohasa ko ñane ñe'ẽtépe avei ha mba'éichapa ikatu og̃uahẽmbaite ñandéve oñandukapaite ñandéve oiméne ra'e pe ohaíramo guare oñanduva'ekue térã oñandukaseva'ekue kóva ko kuñakarai Rosalía oñemombe'úramo guare kóva ko ñe'ẽyvoty rupive. Ore aguyje jo'ajo'a ndéve Susi, mba'épa jañomomaiteipahávo remombe'usevemi oréve ha ore aguyjévo ndéve ko ne tiempo rehe kóva ko remopa'ũ rehe oréve ko asajépe. Aguyjevete, avy'aiterei ningo che renói haguére ñañemongetami ko che rembiapo rehe ha este pohenóita, pomomarandúta ha este oikóta vove la jehechauka ñande apytepegua junio pahápe, mba'éichatamo ra'e peime che ykére upépe ha mba'éichatamo ra'e pe pehecha, pehecha la che, la che aranduka pyahu, este, ña Rosalía ñe'ẽ rehe, este, añeha'ã va'ekue. Aguyjevete, tuicha mba'e chéve g̃uarã, este, che renói haguére. Aguyje. Ndéve avei ore aguyjevete Secretaría de Políticas Lingüísticas rérape, Susi oremoirũ rehe ko asajekuépe, aguyje jo'ajo'a avei maymávape ñanemoirũ va'ekuépe ha upe ára upévape katuetei roiméta nendive, che ja hi'ãntema chéve aguereko che pópe ko aranduka ha amoñe'ẽ ha ahesa'ỹijove ha aikuaágui nde akóinte reguenohẽha tembiapo añetehápe hypy'ũva ha iporãitemíva ñane guarani ñe'ẽme. Aguyje jo'ajo'a ndéve Susi ha vokoiete jajoecha jeýne. Peẽme katu aguyjevete jey voi. Aguyje maymávape ha upéicha jepiveguáicha jajoecha jeýta ág̃a ambue viernes-pe 14 aravo guive. Aguyjevete maymávape oremoirũ rehe. Muchas gracias y hasta un próximo encuentro. Aguyjémante.